Selâm aleyküm sayğılı vatandaşlar, dindaşlar, seyirciler. Ramazan kündelik defteri programmasına kene de hoş keldiñiz. Bismilâ ve salâtu ve selâmu alâ Rasulillâ dep başlayalım. Endi bayram namazı ana-mına yaqınlaştıq bayram namazına. Elhamdülillâ, mübarek Ramazan ayı bitmek üzre. Bir taraftan, bir taraftan musulman qalbi quvana. Allah subhane taalâ bizge fırsat berdi büyük ibadetni yerine ketirmege, bu Ramazan ayını yaşamağa. Çünki inşallah, ümüt etemiz ki, bütün günahlar silindi. O qadar ibadet yaptıq, Quran oqudıq, hatm ettik, qalbirimiz, qalbilerimiz ısındı, yumşadı, inşallah. Ekinci taraftan, ekinci taraftan, kerçekten de, böyle bir is kele bilir, bu büyük bir fırsat, büyük bir nimet bizden kite. Tüşüniñiz ki, ceennem qapuları açılacaq, cennet qapuları qapatılacaq. Sarılğan, bağlanğan olğan büyük şeytanlar azat etilecek. Tüşüniñiz ki, bunlar episi öz adiy istiqametine qaytacaq. Onıñ içün insan kerçekten mümin olğan, kerçekten insan biraz ğamda qala. Ham ve ğamda qala. Yani bu nimetler episi ketecek dep. Amma kene de bayram künü bayram künüdir. Bayram künü quvanç künüdir. Onıñ içün bayram kününde ne yapmalımız? Ne yapmaq kerekmiz? Bayram kününde eñ müim olğan nedir? İşte, oqulğan keçken seferlerde ayetler, ayetlerimizde biz bunı qayd ettik, Ve litukmilul iddete ve litukebbirullaha ala ma hadakum ve leallekum teşkurun. Yani oraza kontekstinde, Ramazan ayında oraza tutmağa kontekstinde Rabbimiz Subhanehu ve Teala bunı qayd ete. Ve litukmilul idde. Bütün künleri tamamlamaq içün, oraza tutmaq içün, ve litukebbirulla, Allah subhane teala maqsadını añlata. Ve litukebbirulla, Allaha subhane teala, Allahnıñ ismini yüceltmek içün. Alâ ma hadâkum, çünki o sizge hidayet bağışladı, doğru yolnı kösterdi. Ve leallekum teşkurun, ümüt etilir ki, siz şükran eteceksiñiz. Yani Allah subhane teala şükranda bulunacaqsıñız. Yani maqsat budır. Onıñ içün bayram kününde müim olğan şey bu tekbirdir. Allah subhane teala, Allahnıñ subhane teala ismini yüceltmek. Ve bunı bizim sahabelerimiz, ondan da soñra tabiiler ve tabiut tabiin bunı yapa ediler. Tekbir nasıl yapıla bilir? Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber üç kere ya da eki kere. Bunıñ sıfatı değişe bilir, yani öyle de ola bilir, böyle de ola bilir. Lâ ilâhe illallah, vallahu ekber, Allahu ekber, ve lillâhil hamd. Aslında tekbirlerniñ şeyleri, sözleri değişe bilir. Müim olğan şey bu tekbirdir. Yani Allah Subhanehu ve Teala ismini yüceltmege. Ne zaman tekbir başlanır, ne zaman biter? Oraza ayınıñ soñ kününde ne zaman aqşam namazı kirdi, oraza bitti, teravih namazı qılınmaz. İşte, o aqşamdan ta imam minbarğa çıqqana qadar tekbir etilir. Onıñ içün er daim, er sene bütün camilerde bayram namazını qılmazdan evel cemaat toplana ve tekbirlerini ketire yerine. Ta ki imam kele ve minbarğa köterile ve bayram namazı başlana. Bu birinciden. İkinciden, yuşraul ihtisal, gusül almaq. Bütün gusül, yani bütün bedeniñizni yuvmağa, atta bile. Vacip olmasa bile, amma mutlaq işte bayram namazına çıqmazdan evel. Çünki Abdullah ibn Umar ennehu kâne qad sebete an Abdullah ibn Umar. Sabit olğan Abdullah ibn Umarden radıyallahu anhu o bayram namazdan evel, Oraza bayram namazdan evel, çıqmazdan evel gusül yapa edi, soñra çıqa edi namazğa. Üçünci, bu eñ güzel elbiseni kiymege. Ve bu hususta atta böyle böyle acayip bir rivayet bar. Abdullah Umar kene de kele, ala bir cübbe, bu cübbe de yipekten, yipek aslında haramdır İslâm dinimizde, amma belli ki, bu anda Abdullah ibn Umar bunı bilmey edi, satıla edi. Onı ala, kele Resulullah aleyhissalâtu vesselâm yanına ve ayta ki, Ya Resulallah, al bunı, bu yipek çoq güzeldir, onı kiyersiñ ve işte qabul etersiñ, delegatsiyalarnı qabul etersiñ. Ve Resulullah aleyhissalâtu vesselâm ayttı ki, İnnema hâzihi libâs men lâ halâqa lehu. Bu elbise qıyamet kününde qısmeti olmağan insanları içündir, dep añlata bunı. Amma bu rivayet şimdige, şimdi bizge ne añlata? Onı añlata ki, esas olaraq meşru ola, şeraiy olan şey bu bayram namazda eñ güzel elbiseni kiymege. Dörtünci, bu bir şey, az buçuq bir şey, tatlı bir şey aşamağa bayram namazına çıqmazdan evel, ve bunı Resulullah aleyhissalâtu vesselâm yapa edi, hurma aşay edi, bir ya da üç vitran, neçit, vitr olaraq, bir, üç, beş, yedi ve ilâhre aşay edi. Bunıñ hikmeti, insanlarğa köstermek içün, men oraza tutmayım dep. Çünki oraza tutmağa aramdır, haramdır. Añlattıq bunı, dedik ki, bayram namazda oraza tutulmaz. Beşinci, bir yoldan ketmege ve başqa yoldan qaytmağa namazğa, bu da sünnettir. Altıncı, Yürenerek imkân olsa kitmege, daa çoq sevap qazanmağa bayram namazğa, elbette ki, arabanen kitseñiz de onıñ zararı yoq, çünki şeerlerde başqa türlü olmaz zaten. Ve soñ noqtalar bu, camige kirgen soñ eki rekat nafile namazını qılmağa ve sekizinci noqta, Bu, bayram namazınıñ hutbesini diñlemege. Çünki bilemiz ki, bayram namazda ilk evelâ bayram namazı qılınır, soñra hutbe oqulır. Ve bilemiz ki, cemaatlarnıñ çoqusı, maalesef, insanlar namaz bayramından soñra emen çıqalar ve şamata başlaylar yapmağa. Amma şamatasız hutbeni diñlemege kerek ve bu eñ doğrusıdır. Ve sallillâhümme alâ nebiyyina Muhammedin ve alâ âlihi ve sahbihi ecmaîn. Devamı olacaqtır. Soñ programımız qaldı. Bizimle qalıñız, oluñız.